Ayi ile ka ku channel ya n'wina ya xiyimo xa le hansi kambe kha mi tisela swilo swa xiyimo xa le henhla ku tlula ti-channel hinkwato leti nga kona le ka Gaza laha hi macileni swinene tin'wana ti-channel leti nga hi rhangela hambi a hi koti no ti vona because hina hi le ndzhaku swinene le. Last ni ndle video and then ni kombisa leswaku hi vula ku ri i mani la a nga teka ntlangu December leyiwani mara swi tikomba nga ku makomentele ma vanhu a va komenta hi ku ya hi ku favor ti-artist van'wana va mixina vanhu vambirhi ku ri hi ku a hi lava artist yin'we mara loko milki ni famba laha ni fambaka kona no twa Dr. Josh Rimani ntsena lavan'wana a hi vatwi va Mr. Post se no hlamala loko va ku va twala ku va twala kwihi kumbe ku hala ka ngove ntsena na. Xin'wanyana lexi a hi fanele hi vulavula hi xona i timhaka leti nga kona ta ti-beef ta va Mapele na va price tag na va Mthimbhani ko va ku hi nge koti ku commenta kumbe hi vulavula ngopfu hi swona hi va na vuxokoxoko ku na hina va nga ta ze va hi raha nomu na ku present ya n'wina i xilo xa byala se yi le ku keleni ngopfu December leyi so a yi kumi na chance yo endla ti-video so ya but loko wo tshuka hi kume nkarhi swin'wanyana swa swona loko wo tshuka hi kotla na swona hi nga dakwangi hi ri na nkarhi hi nga kota ku endla ti-video and then hi mi uploadela swona yena ni mahlweni mi subscribe channel ya hina yi kota ku kula a ni nga ri na xo xi vulavula xa serious ngopfu just ta ku va ku mi cheka na ku mi swi vo ku a ni wangi na ha ri kona inkomu.